Ya hti na gaw Luka laika daw kaba 13, kaji 10 kaw na 17. 18 ning tup, nat e jahten labye hkrum ai numsha langai mi dai yang e nga ai. Shi gaw marung htingkung mat nna, ading jan rai nna, n malan tsap lu ai re. Yesu dai num hpe mu jang, shi hpang de shaga la nna, "Numsha e, na a hkum hten ai kaw na nang hpe shalawt dat sai," ngu nna shi a ntsa e lata mara ya wu ai. Shaloi jang, shi malang jan rai tsap lu nu ai hte, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga ai. Shing rai, Yesu gaw laban nhtoi e shamai ya ai majaw, dai tara jawng hpa-awn wa gaw matsing kahtet nna, shawa masha ni hpe amu bungli galaw na nhtoi kru ya tup nga nga ai. Dai nhtoi ni hta ana ahkya shamai la na sa mu, laban nhtoi hta gaw hkum sa myit, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyu mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, hkum n tai ai num hpe laban shani Yesu shamai ya ai lam hpe na la lu ga ai. Laban shani gaw Madu Karai a chyeju ni hpe e myit dum let e, nawku daw jau akyu hpyi na nhtoi ngu yawng gaw chye madat la ga ai re. Dai hta n-ga, laban shani gaw mai kaja ai lam ni galaw nna, kaga masha wa hpe tsawra myit madun ya ai shani mung rai nga ai. Kaja wa nga yang, nawku hpung a akri madung hkan sa ra ai tara ni gaw tsawra myit hta gaw gap da ai tara lam madung nan rai nga ai. Shing rai, laban shani hta nat shung nna, shaning gai na hkra machyi taw nga ai hpaw mi num langai hpe e, Karai Kasang a tsawra myit hpe madun ai. Madu Yesu hpe tara jawng na hpa-awn wa gaw Yesu hpe pawt nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw laban shani e shanhte lu ai dusat ni hpe yu gawn lajang nna, nsi hkra jaw lu jaw sha ra chye ai. Ndai shanhte a kaja jahpai ai myi jasat ni hpe madi madun ya sai rai nga ai. Shanhte lu ai rung rai ni hte dusat dumyen ni a ntsa e gaw grai tsawra manu shadan ai lam madun dan nna, Karai Kasang a kashu kasha ni a ntsa e gaw tsawra myit n lu madun ya ai lam ni gaw, shanhte hpe masha ni gara hku hkap la lu na i? Shanhte tsun ai hte tatut hkan galaw ai lam ladat ni gaw kaga ga byin taw nga ai rai yang, shanhte hpe hkap la chye madat ya na matu gaw grai yak la nga ai re. Shing rai, anhte mung Madu tsun ai hte maren tatut galaw sa wa ai lam hta dingman ai hku tsun shaga nga sa chye hkra shakut sa wa nga ga law.